Nkhondo yoopsa ikupitirira ku Gaza pamene Israeli ikuthibula Hamasi mopanda chisoni. Nawonso Mapalestina sikuti angokhala akubwezera ndithu. Dzulo lomweli akwanisa kupha asilikali awiri aku Israeli. Mmodzi mwa iwo ndi mwana wa nduna. Bambo ake amalemuyo ndi mmodzi wa anthu odziwika kwambiri m'dziko la Israeli. Mr. Gad Eisenkot anali msilikali wa Israel Defense Force. Amenyapo nkhondo zambiri pa moyo wawo. 1982 anamenya Lebanon War, 2000 komanso 2006 ku Lebanon komweko, 2009 ku Gaza. 2012 anali mmodzi wa asilikali amene anapita ku Gaza ndikukapha mkulu wa Hamas, Mr. Ahmad Jabari. Tikukumbukira mu nthawi imene ya 2012 kunali chipwirikiti ngati chimene chikuchitikachi pamene asilikali a Israeli amenya ndi Hamas. Ndi mkulu ameneyi Gad Eisenkot anali msilikali wamkulu kwambiri ndi anakwanitsa ndithu kumenyana ndi Hamas mpaka kupha mmodzi wa akuluakulu kumeneko, Ahmad Jabari. 2014 anamenyanso nkhondo ku Gaza. Kuyambira 2015 mkuzalekeza 2019 anamusankha kukhala mkulu wa asilikali ankhondo. Chaka chino cha 2023 iyeyu ndi Minister of Portfolio komanso mmodzi wa nduna zikuluzikulu za ku Israeli zimene zikuyendetsa nkhondo ya ku Gaza. Mwana wakeyu Meya anali nawo mgulu la asilikali amene akumenya nkhondo ku Gaza. Inu mukudziwa mmene amachitira asilikali. Tili nawo ena kumalawi kuno, abambo awo agogo awo anali asilikali, abambo awo anali asilikali, iwonso ndi asilikali, komanso mwana wawo adzakhala asilikali. Chimodzimodzinso mkulu ameneyu Gad Eisenkot, iyeyu anali asilikali ndithu wamkulu kwambiri kumeneko ku Israeli. Wamenya nkhondo zambirimbiri komanso anakhalapo Army Chief of Staff. 2023 ndi Minister of Portfolio komanso mmodzi wa nduna zikuluzikulu zimene zikupereka maganizo pa nkhondo ya ku Gaza. Like father like son, mwana wake Meya analowanso ntchito ya usilikali ku Israeli ndipo anali nawo mgulu la asilikali amene akumenya nkhondo ku Gaza. Koma tikunena pano waphedwa dzulo ndi gulu limeneli la Hamas. Anamponyera bomba lopsa kwambiri limene linamvulaza ndi kukafika kuchipatala. Tili pa nkhani yomweyi ya nkhondo, taona Vladimir Putin akupita kukacheza maiko awiri olemera kwambiri achiluya, United Arab Emirates komanso Saudi Arabia. Zimenezi ndi zachilendo kwambiri komanso zodabwitsa. Kuyambira February 2022 atachita invade Ukraine, Vladimir Putin anachepetsa maulendo akunja. Ngati anayenda ndi maiko oyandikana nawo okwana 7: Belarusi, Kazakhstani, Uzbekistani ndi ena 4 ambali yakomweko ku Russia. Koma ngati anapita kutali ndi ku Irani komanso China. Tikukumbukira inalipo nthawi ina yake ankafuna kupita ku South Africa koma zinalephereka. International Criminal Court inatulutsa arrest warrant yomusakasaka zimene zinalepheretsa ulendo wake wobwera kuno ku Africa. Pa 6 December Vladimir Putin anadzidzimutsa anthu pamene anapita ku Abu Dhabi komanso Saudi Arabia. Amenewa ndi maiko olemera kwambiri, ali ndi zisime za mafuta agalimoto zochuluka komanso ali pa ubale wabwino ndi America. Pamene amapita pa ulendo umenewu chitetezo china chokhwima kwambiri. Ndege yake imaperekezedwa ndi mafighter jet okwana 4 ready for any attack. Komanso atafika umeneko analandidwa mwansangala wacheza bwinobwino mpaka kubwerera kwawo. Nkhani imeneyi yadzidzimutsa dziko lapansi. Tikukumbukira mbuyomu America, European Union, Britain komanso NATO anaopseza maiko onse amene amagwirizana nawo kunena kuti pasapezeke wina aliyense kumapanga business ndi Russia. Panali economic sanctions. Court la ICC
linatulutsa arrest warrant kuuza maiko onse amene amagwirizana nawo kunena kuti akamuona Putin mu dziko lawo amange. Pa 6 December tamuona Putin akupita ku maiko amene amagwirizana ndi America, United Arab Emirates komanso Saudi Arabia. Wacheza bwinobwino komanso wabwerako ndithu osamangidwa. Kodi zimenezi zikutanthauza chani pa nkhani ya ma sanctions komanso ICC? Miyezi 6 yapitayo panali mphekesera wina kuti maiko ena afuna kuyambitsa gulu lotchedwa chims. Chims kutanthauza kwake China, Iran, Moscow komanso Saudi Arabia. Anthu ambiri atamva zimenezi amakayikira, zingatheke bwanji Iran ndi Saudi Arabia kupanga ubale? Chifukwa maiko amenewa kuyambira 1979 anali pa udani wa Nkhoswe ndi Mphaka. Koma 2023 tinaona China ikubwera ndi kuwayanjanitsa. Mgwirizano umenewu unachikira ku Beijing pamene akuluakulu ku Saudi Arabia komanso Iran anakakumana kumeneko ndi kuyanjana. Kunatsegulidwa ma embassy komanso panopa amachitira limodzi business. Kuyambira pomwepo kudzafika lero ubale wa China, Iran, Russia, Saudi Arabia komanso United Arab Emirates ndi wamphamvu. Mwachitsanzo, last week president wa Iran anachita zokambirana za pafoni ndi Crown Prince wa Saudi Arabia kwa 45 minutes. Amakambirana zokhuza ubale wawo, business komanso nkhondo imene kuchitika ku Gaza. Amene anachititsa kuti anthu amene walankhulane pafoni linali dziko la China. From there, pa 6 December taona Vladimir Putin akupita ku Abu Dhabi komanso Saudi Arabia. Kumeneko amakambirana za business ya mafuta galimoto komanso nkhondo ya ku Gaza. Mu tsiku lotsatira pa 7 December president wa Iran anapita ku Russia kukacheza ndi Putin. Anakambirana naso zokhuza business komanso nkhondo ya ku Gaza. Migwirizano imeneyi pakati pa Russia, China ndi maiko achiluya yabweretsa mantha akulu kwambiri kumbali ya NATO komanso America. Inu mukudziwa kunena kuti tikunena pano aluya ambiri ndi okwiya ndi zimene Israeli ikupanga ku Gaza. Akuona ngati America ikukondera Israeli pomwe athandiza zida za nkhondo.